320 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. 320 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań, keliń, kóriń, sorań. 26-kishi rayon, 12A degen dom boladı. Dım jaqsı jaǵdayda, tegis, tayın jaǵdayda usınday úsh xanalı kvartira satılajaq, ázizler. Laykler qayaqta? 26dan úsh xanalı kvartira taba almay júrgen doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Diywalların qaplap qoyǵan eken, bul sizge jıllı bolıwı ushın, jazda salqın bolıwı ushın kerek boladı. Besinshi etaj eken, besinshi etajda jaylasqan kvartira. 91 kodı menen 300diń ózi 0750 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń barlıq ilajların, imkaniyatların kórseńiz boladı. 26nıń dım jaqsı kvartiralarınıń biri usı edi. Keyingi videolarımızda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.